Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dina indallahil Islam. Wa maktalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Wa may yakfur bi ayatillah fa innallaha sari'ul hisab. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lamu bimuradih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil haq. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin waghfir lana wal muslimin wadfa'na wa iyyahum min jami'i syarri masa'ibid dunya wad din. Allahumma ansur juyusal muslimin wa asakirul
lain resmi yakin anu diperintahkeun dina agama Islam adalah yakin yang muncul daripada ilmu, keyakinan yang diterima di sisi Allah adalah keyakinan yang berdasarkan ilmu. Margi yakin teh hiji aya yakin tapi tidak punya ilmu, mengikuti keyakinan orang lain, disebutna taklid. Dina pembahasan ilmu akidah, ulama Islam memandang taklid dalam keyakinan, memandang iman taklid aya dua pendapat. Pendapat mayoritas ulama Islam menganggap sah iman taklid, tapi tetap berdosa karena tidak mau berpikir, tidak mau menggali dalil untuk mendapatkan keyakinan. Jadi iman taklid sekalipun dianggap sah itu tetap berdosa. Pendapat ulama nu kadua diantawisna Ibnu Arabi sareng Imam Sanusi membakeun iman taklid tidak sah. Jadi kalau iman taklid tidak sah, berarti keimanan orang yang taklid itu sama dengan tidak beriman. Ketika tidak dianggap sah keimanan, berarti nilainya sama dengan orang kafir. Di akhirat nanti akan masuk neraka buat selama-lamanya. Maka wajib bagi setiap mukmin mencari ilmu untuk mempelajari apa yang diyakini. Setiap hal anu berkaitan sareng iman itu wajib digali ilmunya supaya keyakinan yang kita miliki berdasarkan ilmu. Oleh karena itu harus diingatkan bahwa ilmu memiliki kedudukan tinggi, ilmu memiliki nilai yang luar biasa dalam pandangan hukum Islam. Bahkan pangwajib-wajibna di antara perkara anu wajib adalah menuntut ilmu. Pangharam-haramna di antara perkara anu haram adalah bodoh. Maka orang bodoh itu jangan-jangan berbuat maksiat, bisa jadi saat beribadah pun sedang berbuat dosa. Iya. Karena ibadah tanpa ilmu tidak diterima di sisi Allah. Dalilna matos pada umumnya wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun. Setiap orang yang beramal tapi tanpa ilmu, maka amalnya itu tidak diterima.
Maka wajib setiap amal, apalagi amalul qalbi berkaitan dengan keyakinan, itu wajib berdasarkan ilmu. Mata milarian ilmu mah pahala kami luar biasa. Menuntut ilmu pahalanya luar biasa. Kayak dawuhan Nabi gini, dulu suka sa'atan fi majlisil ilmi la tamussu qalaman wa la taqudu harfan khairul laka min ikti alfi raqabatin. Dina hadis nusanes man ta'allama baban minal ilmi yang tapi bihi fi dunya wa akhiratihi kana khairun lahu min umuri dunya sab'ata alafi sanatin siyamina hariha wa qiyami layaliha maqbulan ghairu maqbulin. Man ta'allama baban minal ilmi sahajalmi anu belajar satu bab ilmu, mengaji sabab ilmu, satu bab ilmu tentang rukun wudu, satu bab arkanul wudu, kata Nabi ilmu tentang pembatalan wudu, satu bab pembatalan wudu. Barang siapa yang menuntut ilmu, siapa yang belajar satu bab ilmu yang tapi bihi di dunia wa akhiratihi, di mana ilmu yang satu bab itu bermanfaat bagi dirinya di dunia dan di akhirat, ilmu itu untuk diamalkan. Karena khairun lahu, itu lebih baik bagi orang itu daripada usia di dunia 7.000 tahun. Yang Yadi di Pasihan umur di dunia 7.000 tahun. Mang Ayub diberi umur 7.000 tahun. Siyamina hariha, setiap hari berpuasa. Wa qiyami layaliha, setiap malam full, satu malam full, sepenuh malam dipakai tahajud. Jeung ngaos sabab ilmu untuk bekal kita beribadah kepada Allah, bermanfaat di dunia dan di akhirat, dibandingkan sareng hirup 7.000 tahun unggal poe puasa, unggal penting sapu penting tahajud, bari puasa sareng tahajudna teh nu ditarima ku Allah. Lebih hade langkung sae menuntut ilmu satu bab. Teulah tos. Hah? Pan kudu dimanfaatkeun. Nu penting mah sing paham we. Oh wudu teh kitu. Oh mumbah teh kitu. Oh batasan wudu teh kitu. Nah berarti kan hafal paham. Sanajan teu tiasa ngadugikeun deui. Menuntut ilmu satu bab yang akan dijadikan bekal ibadah kepada Allah, berarti bermanfaat untuk kehidupannya di dunia dan di akhirat, itu lebih baik daripada hidup 7.000 tahun di dunia, siangnya selalu berpuasa, malamnya selalu bertahajud, di mana saum dan tahajudnya diterima oleh Allah, tidak ditolak. Jadi lamun abah 7.000 tahun unggal poe puasa, sakueuting tahajud,
dibandingkan jeung jami anu menuntut ilmu satu bab ilmu pan hese hayang ngarti sababnya jeung horeangna ge ngaji mah luar biasa nyasa teh teu horeang jangan nu geus biasa pan anu can biasa asupna ge asa dideuleuh era cenah sieun ditarongkokeun ya pasti ditempo da kaciri kamu hayang tong ditempokeun ngajina jeung nolong mari ditempo lebih baik daripada usia dunia 7.000 menuntut ilmu satu bab takulah menutanyaan dengan malaweung lebar lamun urang dina pangaosan malaweung 5 menit sama dengan sabaraha coba takulah malaweung menuntut ilmu satu bab ilmu di dalam Islam itu memiliki kedudukan yang sangat tinggi karena kaidah itu ada 4 kaidah. 1, man lam ya'lam fahuwa a'ma. Orang yang hidup di dunia tanpa berbekal ilmu itu sama dengan orang buta. Orang yang hidup di dunia tanpa ilmu itu sama dengan orang buta. Anu buta kumaha? Larang lorong, lempang teu bisa lumpat, di mana aya jelema lolong lumpat. Manusia yang hidup di dunia tanpa ilmu itu tidak ada bedanya seperti orang buta. Dia tidak akan tahu mana jalan yang benar, tidak akan tahu mana jalan yang salah. Dia tidak akan tahu mana yang harus dia perjuangkan, mana yang harus dia biarkan. Kenapa banyak orang yang terlena dengan kehidupan dunia, melupakan perjuangan agama? Karena dia tidak tahu. Mereka menyangka tanpa ilmu itu orang akan menyangka bahwa dunia ini adalah tujuan hidup. Bujeng-bujeng nu teu gaduh ilmu. Banyak orang berilmu tapi malah menukarkan akhirat dengan dunia. Cacat boga ilmu anu bentak can puguh teu tabrakan. Ngan anu lolong mah lamun nyupiran geus pasti bakal tabrakan. Nu bentak can puguh salamat. Nu lolong mah wala rawan celaka. Maka siapa yang hidup tanpa ilmu itu bagaikan orang buta. Nah, tapi ilmu mana? Prioritas di dalam ilmu itu harus bertahap. Maka Islam mengajarkan bahwa ilmu yang paling penting dalam kehidupan manusia, yang menjadi pilar ilmu itu, yang menjadi pokoknya 3. 1, ilmu tentang ma'rifatullah. Ilmu yang menjadi jembatan buat kita bisa mengenal Allah dengan sebenar-benarnya, sehingga kita meyakini, bukan hanya meyakini tapi menjiwai. Nah, itu yang pertama.
Pilar ilmu itu ada 3. Satu, ilmu ma'rifatullah. Kita harus mengenal Allah dengan sebenar-benarnya. Insya Allah kalau kita mengenal Allah, kita paham siapa Allah, kita tahu apa yang harus kita lakukan ketika berhadapan dengan Allah, kemudian kita pun tahu siapa diri kita di hadapan Allah, kita akan punya tujuan hidup yang jelas. Karena hanya satu yang boleh dan berhak dijadikan tujuan hidup, yaitu Allah. Kalau kita bertujuan dalam hidup ingin jadi orang kaya, apa orang kaya tidak mati? Apa kita tidak melihat tetangga kita, teman kita yang banyak uangnya juga mati? Ya, kan sering banyak orang kaya yang kita kenal, miliuner, mati. Dan yang lebih sedihnya lagi, harta benda yang dikumpulkan hasil jerih payahnya mulai dia kecil sampai dewasa, itu sudah dibawa mengayuh. Ya. Ketika di dunia bisnisnya sedikit rugi, walah paciwo. Waduh, bisnis kita ini keuntungannya bulan ini tidak seperti biasa. Mantus paciwo. Nu biasana keuntungan 1 bulan 30 miliar, sekarang cuma 1 miliar. So pamun jelema Mang Haji idik bisnis keuntungan 1 bulan 30 M. Ayo nama sabulan teh ngan menang 1 M. So. Gegara pegan mah. Padahal harta yang menumpuk itu, yang melimpah itu, yang kita kumpulkan itu, ketika kita meninggal dunia sedikit pun tidak dibawa. Tidak dibawa. Meli mobil na alus ditinggalkeun. Mang Ayub meli mobil na alus, maut teu dibawa. Ka mana eta mobilna? Hak ahli waris, salah sawijina ahli waris teh pamajikanana, mobilna loba aya 20 na, pamajikan kabagean 1/8, kabagean tupan pamajikan sabaraha hiji. Kamana eta dipake kawin deui. Jaba pamajikanana dikekepan batur, jaba mobil menang kurang dipake. Maka dengan ilmu pertama ma'rifatullah, kita wajib mengenal Allah dengan sebenar-benarnya, sehingga kita punya satu pengetahuan, punya satu ilmu, punya satu keyakinan bahwa satu-satunya zat yang pantas, layak, berhak dijadikan tujuan hanyalah Allah. La maksuda ilallah, ilahi anta maksudi, wahai Tuhanku, engkaulah tujuanku. Udah pegang gitu. Jadi benar tujuan nanti kalau semua perintah Allah, semua larangan Allah, semua ketentuan Allah dijalankan hanya satu tujuan, ingin sampai kepada Allah. Yang kedua pilar ilmu kedema global nabe ma'rifatul rasul. Kita wajib mengkaji ilmu pengetahuan supaya kita benar-benar mengenal Nabi Muhammad. Kalau secara fisik Nabi itu manusia paling sempurna, akhlak juga Nabi itu manusia paling sempurna. Apa yang harus kita pahami? Bahwa Nabi Muhammad yang diciptakan Allah dengan bentuk fisik yang sempurna,
akhlak yang sempurna, manusia yang agung dihiasi dengan akhlak yang mulia, itu dijadikan utusan Allah yang paling terakhir. Bukan hanya itu, Allah tidak menciptakan seluruh makhluk ini kecuali Allah menciptakan nurnya Nabi Muhammad. Maka di alam ini, di dalamnya secara maknawi itu ada nur Kanjeng Nabi Muhammad. Betapa mulianya Rasulullah, betapa besar jasanya Rasulullah kepada kita. Makhluk pertama yang diciptakan Allah adalah nurnya Nabi Muhammad, sehingga semua makhluk Allah itu diciptakan lewat nurnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Allah berkehendak Nabi yang menjadi makhluk pertama itu diutus Allah, dikeluarkan menjadi Nabi dan Rasul terakhir untuk menyempurnakan semua ajaran Allah. Islam yang dibawa Nabi Adam, Islam yang dibawa Nabi Nuh, Islam yang dibawa Nabi Ibrahim, Islam yang dibawa Nabi Musa, Islam yang dibawa Nabi Isa, itu semuanya sebagai pelantara, sebagai mukaddimah, sebagai prolog, di mana Islam yang sempurna itu diturunkan lewat kerasulan Nabi Muhammad. Sampai di mana kita mengenal Nabi? Titik akhir dari ilmu mengenal Rasul adalah sampai batas di mana dalam hati kita tidak ada lagi makhluk yang mesti kita cintai kecuali Nabi Muhammad. Ya, lamun orang masih kene aya kene makhluk nu leuwih dipika cinta salian ti Nabi, berarti can bener mempelajari ilmu tentang kenabian. Untuk apa? Untuk apa kita memperjuangkan diri kita? Tidak akan selamat. Manusia itu di akhirat, khususnya di dunia, bahkan tidak akan meraih keselamatan, kebahagiaan kecuali di dalam jiwanya tidak ada makhluk yang lebih dicintai kecuali Rasulullah. Lamun can kitu mah can salah. Sayyidina Umar Ibnul Khattab berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, engkau lebih dicintai di hadapanku dari seluruh makhluk kecuali dari diriku sendiri." Rasulullah mengatakan, bersabda, "Tidak wahai Umar, sampai engkau mencintai aku lebih dari diriku sendiri." Baru Umar mengatakan, "Ya Rasulullah, aku mencintai dirimu di antara seluruh makhluk, bahkan lebih daripada mencintai diriku." Baru Rasulullah mengatakan, "Benar engkau wahai Umar." Kita tidak mungkin mencintai Nabi kecuali kita punya alasan. Cinta itu bisa jadi tumbuh begitu saja. Tapi kalau cinta berkaitan dengan iman, tidak mungkin tumbuh begitu saja. Kalau cinta laki-laki kepada perempuan, perempuan kepada laki-laki, bisa saja jatuh cinta tanpa sebab. Nya jojo bogowe, tapi daya tadi ayah sabab. Nya pedah katempona wae geulis. Coba lamun katempona jiga kuntilanak. Awewe kalalaki kajen rongod bogoh, moal mungkin ujung-ujung bogohnya. Kan baelah rongod seetik malah katempo mobilna alus tuh kan. Apalagi cinta yang berdasarkan iman. Maka kita wajib paham kenapa Rasulullah
itu menjadi satu-satunya makhluk yang mesti kita cintai melebihi makhluk lain. Jadi tidak ada cinta bagi orang mukmin kecuali pertama pusat cintanya adalah Allah, yang kedua cintanya adalah cinta Rasulullah. Kenapa? Ya karena seluruh dalil, seluruh alasan untuk mencintai ada pada diri Rasul. Seluruh alasan yang membuat kita jatuh cinta itu ada pada dirinya Rasulullah. Gentong ningali lawan jenis, osok resep teu urang nya lalaki kalalaki sok aya nu resep. Lain homo lain resep we. Resep gitu ningali naon resepna eta kasepna tuh kan resep pasti eta teh kasepna we masing lalaki ge lain bogo tapi resep we gitu. Kalau kita boleh mencintai sesuatu karena keindahan tubuhnya, kalau kita boleh mencintai seseorang karena fisiknya, maka tidak ada makhluk yang paling indah yang diciptakan fisiknya paling indah kecuali Nabi Muhammad. Syekh Ja'far Al-Farjanji mengatakan wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah sesempurna-sempurna manusia, kholqon dalam bentuk fisiknya. Jadi upami ningali fisik moal aya fisik nu paling indah kecuali fisikna saha? Nabi. Sahabat itu tidak berani menatap wajah Nabi. Kalau Nabi Yusuf itu indahnya setengah dunia keindahan diserahkan Allah kepada Nabi Yusuf ibarat bulan, maka Rasulullah itu lebih daripada Nabi Yusuf alaihissalam. Sampai sulit kalau orang ingin tahu seperti apa. Kalau melihat bulan purnama jelas kelihatan, tapi kalau melihat matahari jangan-jangan tengah hari. Bareng bijil we panon poe tiasa kurang ditetep jelas. Sulit kan? Serang. Nah, jadi kalau kita boleh mencintai seseorang karena fisiknya, maka tidak ada orang yang paling layak dicintai kecuali Nabi Muhammad. Kenapa? Karena dialah manusia yang paling indah bentuk fisiknya. 1, 2, kalau kita boleh mencintai, suka, resep kepada seseorang karena keturunannya, maka tidak ada manusia yang paling mulia keturunannya kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu apa? Pilihan di antara pilihan Allah. Dari seluruh manusia anak cucu Adam, Allah memilih putra Ibrahim. Allah memilih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya 2 anak, Ismail dan Ishak. Allah memilih Ishak. Kayak memilih Ismail. Dari Ismail itu terus turun sampai kepada Arab, Kinana. Kemudian di bawah Kinana ada Quraisy. Nah, di antara keturunan Ibrahim, Ismail itu melahirkan Kinana. Kinana terbaik. Dari Kinana turunlah Quraisy. Quraisy terbaik. Dari Quraisy lahirlah Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad itu pilihan di antara pilihan Allah. Itu keturunan. 2, 3, kalau boleh kita mencintai karena akhlak. Resep ningali akhlakna lah da aya rupana mah teh sabaraha si eta teh.
Ya, turunanana biasa tapi orang maresep kasih eta teh ningali naonana. Akhlak, adakah manusia yang paling mulia akhlaknya selain Nabi? Kalau kita mencintai karena jasa, adakah manusia yang paling besar jasanya selain Nabi? Maka tidak ada alasan untuk tidak mencintai. Nah, kita wajib mengenal Rasul, baik secara perjalanan hidupnya, hakikat yang ada pada dirinya. Jangan seperti orang Mekah, wa minhum may yanzuru ilai apa anta tahdil umya walau kanu la yubsirun. Lama diuningan. Di antara orang-orang kafir Mekah itu ada orang yang melihat Nabi. Kebubuhan Nabi orang Mekah, Abu Jahal ke orang Mekah. Nabi dan Abu Jahal sering bertemu, sering berpapasan. Abu Jahal sering melihat Nabi, tapi hanya melihat Nabi. Ningali dedeganana, ningali lengkahna, ningali kasetna. Abu Jahal tidak pernah melihat oleh hatinya siapa Nabi Muhammad itu. Apana teh Muhammad bin Abdillah we. Tidak tahu Muhammad Nabiullah, tidak tahu Muhammad Rasul. Maka Abu Jahal sering melihat Nabi tapi tidak beriman. Alhamdulillah kita belum pernah melihat Nabi tapi kita beriman. Nah itu. Jadi ilmu tentang ma'rifatul Rasul, ilmu tentang ma'rifatul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu puncaknya sampai kita paham bahwa di antara seantero makhluk Allah tidak ada yang paling berhak dicintai kecuali Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lamun geus dina hate teh geus eueuh deui makhluk mah nomor hiji Allah, nah makhluk nomor hiji Rasulullah. Nah eta mah geus tenang. Geus cukup da ilmu. Tinggal ngamalkeun eta, tinggal mamatahan. Sabenerna mah lamun can kitu mah mamatahan ge can wajib eta teh. Can meunang. Kayak kumaha mamatahan murid cinta ka Allah jeung ka Rasul, mun guruna ge teu cinta ka Allah, teu cinta ka Rasul. Dibawa muridna dibawa ka mana? Ya. Mata karesepna teh muridna teh dibere doa beunghar. Lain ulah ngadoa beunghar teh. Baik we da dipiwaran ku Allah, ngan resepna teh kitu, semangat kalau dibere doa beunghar mah wah, sieun tinggaleuan. Lamun diajak berjuang ngarempot, nah, soal. Jadi kita ngaji itu satu untuk semakin dekat kepada Allah, dua semakin mencintai Rasulullah, kan gitu. Manfaatna ngaji teh semakin dekat kepada Allah, semakin mencintai terus. Ya, itu tujuan ngaji. Yang hikmah ngaji, buah daripada ngaji itu. Sehingga tertanam di dalam jiwa setelah memahami Rasul siapa Nabi Muhammad, baik secara sirah atau makna yang hakiki di dalamnya sebagai Nabi dan Rasul, akhirnya dicintai. Dia manusia satu-satunya, makhluk satu-satunya yang paling dicintainya. Kemudian dijadikanlah perjalanan hidup Nabi itu sebagai suri tauladan, dijadikan sebagai uswah, dijadikan sebagai ittiba, ikutan. Nabi dijadikan ikutan, jadi naon panutan. Urang teh nepikeun dina hate teh hoyong meniru segala perilaku Rasulullah. Teu kaduka ge diusahakeun we. Nabi tahajudna di tengah wengi dugi ka subuh. Tara seueur mung 8 rakaat ngan tahajudna teh satamatan Quran.
Eta teh unggal wengi aya nabi mah. Atuh urang ge hayang-hayang nurutan. Keun teu unggal poe oge atuh sabulan Ramadan. Bari kitu ge henteu sakali satamatan Quran. Nya. Dibere sabulan satamatan ge pan eungan. Rasul mah sawengi. Maka Rasul itu tahajudnya bulan puasa tahajud. Taraweh ongko, tahajud mah ongko. Urang mah kajian taraweh teu tahajud. Da beda tahajud mah setelah tidur, taraweh mah bisa sebelum tidur. Jadi beda tahajud jeung taraweh. Nah, itu sabulan puasa mah mengpeng bulan Quran. Ya. Tapi kade ulah boga rasa urang geus alus ulah. Itu mah keinginan. Duka teuing aya eusina mah, duka molongpong, duka molongo. Ngan minimal punya keinginan bahwa kita itu ingin meniru perbuatan Rasulullah. Yang mampu kita laksanakan, yang belum mampu kita usaha. Yang penting punya keinginan. Kalaupun tidak seluruhnya, canak atuh sebagian perilaku Rasul anu sae. Sok ek naonana? Mang Ayu mah ek tahajudna misalkan. Abah mah suka naonana gitunya. Sok. Ya, karena pada pribadi Rasulullah itu sudah sempurna, komplit. Allah tahu umat Nabi itu tidak akan seperti Nabi. Nu hiji alus ieuna butut lolobana, nu hiji alus ieuna butut teu atuh kan nu bututna usahakeun tutupan, nu alusna nu bisa meniru Nabi sok sugan we kasalametkeun ku eta. Ada urang mah cengos atuh. Kalau Nabi diberikan kesempurnaan 100, maka mungkin kita hanya bisa 1. Nu 80 salapanna coblok. Tapi nu hiji eta sok sugan tak nu hiji. Nu coblokna ku urang tutupan, nah nu hijina utamikeun naonana mangga. Apokona Rasulullah mah jihadna tanpa lelah. Peperiheun tahajud teu atuh Mang Ayu jihad ulah eureun. Dakwah ulah eureun. Tapi kade ulah kieu wah aing jago ulah dengan hiji nurutanna oge. 80 salapan mah acan. Itu yang kedua. Yang ketiga, ilmu yang paling utama itu adalah ma'rifatu dinil Islam. Kita wajib mengenal Islam dengan sebenar-benarnya, sehingga kita memahami firman Allah, inna dina indallahil Islam. Tidak ada din yang diridhoi Allah, tidak ada din yang sempurna, tidak ada din yang diterima di sisi Allah kecuali dinul Islam. Seluruh din di luar Islam, seluruh aturan hidup di luar Islam adalah batil dan tidak akan diterima oleh Allah. Silakan kalian mau Islam atau tidak, manusia mau menerima Islam atau tidak, tapi yang sesungguhnya ada di sisi Allah hanya Islam agama yang diridhoi, hanya Islam agama yang diterima. Ini pernyataan Allah. Yang punya hidup, punya kehidupan, punya dunia, punya akhirat, punya bumi, punya langit, punya segala-galanya. Di mana manusia asal dari Allah akan kembali kepada Allah. Mau percaya silakan, tidak pun tetap akan terjadi. Dan aneh pan loba jelema naon? Jelema bodoh, jelema edan. Ai di bejaan ku Allah teu percaya. Ari di bejaan ku nu teu buku percaya.
Semua agama benar. Percaya weh. Keng membodoh goblok nih. Bego. Semua agama benar. Kayak di mana mimitina. Maka Allah nyatakan inna dina indallahil Islam. Ini untuk membantai orang-orang yang mengatakan semua agama benar. Tidak, kita tidak boleh menerima. Ya, untuk kamu silakan, tapi aku tidak. Dan Allah pun menyatakan hanya Islam agama yang diridhoi Allah. Hanya Islam agama yang diterima oleh Allah. Nah itu, jadi ilmu itu yang paling pokok 3. Mengenal Allah, mengenal Rasul, mengenal dinul Islam. Sampai kita menjadikan Allah satu-satunya tujuan. Karena Allah adalah sumber segala sesuatu. Segala sesuatu berasal dari Allah, pasti akan kembali kepada Allah. Maka tidak ada yang menjadi tujuan akhir bagi manusia yang berakal kecuali Allah. La maksuda illallah. Yang kedua, ma'rifatul Rasul. Allah menciptakan manusia dengan segala kehidupannya. Allah tidak membiarkan manusia terlantar, tapi Allah mengutus para utusannya untuk memberikan petunjuk. Nabi yang dipilih Allah menjadi makhluk pertama, tapi jadi Nabi dan Rasul terakhir, membawa risalah yang sempurna adalah Nabi Muhammad. Maka bagi umat siapapun yang hidup di masanya, bahkan para nabi sebelumnya dijanjikan oleh Allah, diambil perjanjiannya, kalau datang Nabi Muhammad, para nabi sebelumnya pun kalau masih hidup itu wajib mengimani Nabi Muhammad SAW. Lamun Nabi Adam masih jumeneng, anjeunna bakal nyimpen kenabianan, bakal jadi umat Nabi Muhammad. Kalau semua para nabi masih ada hari ini, maka pasti mereka akan menunda kenabian kerasulannya. Udah, itu adalah sebagai julukan gelar untuk mereka masing-masing. Tapi hari ini kalau masih hidup, ya harus meninggalkan. Musa harus meninggalkan Tauratnya, Nabi Isa harus meninggalkan Injilnya, Nabi Daud harus meninggalkan Zaburnya, harus kembali kepada Al-Quran. Itu kalau Nabi Isa masih hidup, Nabi Musa masih hidup, maka bodoh tolol kabina-bina nu ngaku umat Nabi Isa mempertahankan kene Injil. Lamun Injilna asli, komo Injilna palsu mah. Injilna ge palsu ya mah. Injil asli saja harus ditinggalkan, Taurat asli saja harus ditinggalkan, apalagi Injil dan Taurat yang sudah banyak dirubah. Nanti Nabi Isa diturunkan oleh Allah bukan untuk membawa Injil, tapi turun sebagai umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan tugas menghancurkan salib yang dipakai simbol ketuhanan Yesus. Ya, maka dihancurkan. Menghancurkan gereja, juga membunuh Dajjal. Sebagai umat Nabi Muhammad, memimpin umat Nabi yang ada di akhir zaman, hidup dengan kekuasaan Islam. Bukan menjadi Nabi dan Rasul lagi. Ma'rifatul Islam sampai kita memahami bahwa Islam satu-satunya ajaran yang sempurna. Nah, itu pilar pertama. Man lam ya'lam fahuwa a'ma. Orang yang hidup tanpa ilmu, maka berarti dia itu adalah orang buta. Nah, maka ilmu dalam Islam punya kedudukan yang sangat tinggi, sampai menuntut ilmu itu tidak dibatasi waktu. Menuntut ilmu kan tidak dibatasi waktu. Minal mahdi ilal lahdi.
Bahkan Rasulullah mah abah nyebatkeun lamun sapoe sapeting kaula teh Kanjeng Nabi henteu nambah ilmu anu matang ngadeukeutkeun diri ka Allah dina sapoe eta, maka sapoe eta hirup teh teu dibarokahan ku Allah. Eta teh Kanjeng Nabi. Matak Mang Ayub ngaji teh lain saminggu sakali. Nggak boleh. Sabab hiji poe nu henteu nambah ilmu itu tidak dibarokahi oleh Allah. Maka menuntut ilmu itu harus setiap hari. Artinya kalaupun tidak berkumpul di majelis taklim, kita harus kreatif, baca buku, berdiskusi, silaturahmi, mendengarkan penjelasan-penjelasan agama. Pokoknya setiap hari kudu bertambah ilmu. Nalar ayat, penting setiap hari tambah ilmu. Ulah ieu mah datang ka pengajian ge kalah we jajan beak gede. Aya ilmuna teu meunang-meunang, naon sababna? Pan dimimiti nepi ka tungtung teu eureun ngobrol. Dimimiti nepi ka tungtung teu eureun ngunyem. Da jajan teh. Dimimiti nepi ka tungtung teu eureun nundutan. Dimimiti nepi ka tungtung teu eureun malaweung. Loba bogoda ngaji mah. Ngobrol jadi ngahalangan, nundutan mata ngahalangan, malaweung mata ngahalangan. Hayo we nyape khusuna teh jadi lain kana ngaji tapi ngararasakeun cilok. Geunah euy cilok teh. Teu nanaon sok. Rasulullah ngakuningakeun dina hadis dina kitab Raudhatun Nadhir aya kalimat sebaik-baik harta yang dikorbankan adalah harta yang dikorbankan di saat menuntut ilmu. Mun urang ek ngaos moal kuat ngaji kecuali kudu naon nyimpang heula ka rumah makan da beuteung lapar. Tah eta teh jajan nu paling istimewa. Daripada keulin jajan beak gede mending keur ngaji ngan keurna naon maksana ulah dina waktu menuntut ilmuna di bumi. Mang Ayub wah siap bekal ya bisi lapar, aduh karasa ngagerwek nyimpang heula ka restoran dahar nu ngeuna nu mahal ge teu panasaran. Ingat deui ka ustad alus nama antara pati ingat ka ustad nama. Jadi biaya yang dikorbankan dalam menuntut ilmu itu termasuk karena nilai jihad fisabilillah. Ulah ikut ulin beak duit, wah, teu nyaahan, ai kana ngaji nyaahan. Ulah nyaahan. Karena itu nilai jajan yang punya nilai ibadah. Itu yang pertama ilmu. Yang kedua, man lam ya'mal bima amila fahuwa mahjub. Barang siapa yang tidak mengamalkan ilmu yang sudah dia ketahui, maka dia itu adalah orang yang dihalangi dari rahmatnya Allah. Man lam ya'mal bima alima fahuwa mahjub. Siapa yang tidak mengamalkan apa yang dia ketahui, maka dia itu manusia yang terhalang dari rahmatnya Allah. Man ijdada ilman walam yajdad hudan falam yajdad minallahi ila hudan. Siapa yang bertambah petunjuk, bertambah ilmu, tapi tidak bertambah petunjuk di dalam hatinya, maka dia tidak bertambah dari Allah kecuali semakin jauh. Lain semakin dekat tapi semakin jauh. Kaidah yang ketiga,
Man lam yuhlisil amal fahuwa maghbunun. Siapa yang tidak mengikhlaskan amal, dia itu adalah rugi. Jadi yang pertama, kita kalau ingin hidup benar, punya pegangan, punya petunjuk, kita harus punya ilmu. Yang kedua, setelah punya ilmu, kita wajib mengamalkan ilmu. Yang ketiga, man lam yuhlisil amal fahuwa maghbun. Siapa yang tidak mengikhlaskan amalnya, maka dia itu rugi. Ilmu geus diteangan hese, tuluy ngamalkeunana hese, geus diamalkeun teu ikhlas. Rugi. Maka Rasul memberikan petunjuk, ahli sil amal yakfikal qalil. Ikhlaskan beramal. Ikhlaslah dalam beramal. Kalau kita beramal sebesar apapun, sekecil apapun, maka amal itu harus dilandasi dengan keikhlasan. Yakfikal qalil. Kalaupun amalnya sedikit tapi ikhlas, insya Allah itu cukup untuk menyelamatkan kita di sisi Allah. Kan aya jelema nu amalna saeutik tapi ikhlas. Awewe tukang zina di zaman Bani Israel, minuman anjing tapi ikhlas, maka Allah menuntun dia untuk mendapatkan ampunan, diberikan petunjuk, akhirnya dia mendapat hidayah, bertaubat dengan tobat yang sebenarnya dan mati masuk surga. Tukang zina katanya. Tukang zina asup surga, orang teu zina asup neraka, anu kitu. Ya. Itu ikhlas. Ikhlas itu berat. Bagaimana cirinya ikhlas? Cirinya ikhlas itu orang yang ikhlas dalam melaksanakan amal, dia tidak mengingat lagi amal yang sudah dia lakukan. Teringat. Nyumbang masjid samiliar, nepi ka anggeus. Urang kadinya, aduh ieu masjid mani alus cek nu aya dinya teh pan ieu teh cenah ti akang sumbangan samiliar teh. Iraha teu inget nyumbang samiliar teh. Ayo orang mapan nyumbang 1000 ke inget bae. Urang pernah harita nyumbang ka masjid ieu. Nya 1000 dina eta supaya nu nyair pan si jalan diasupan 1000 urang eta inget we 1000 oge. Amal yang ikhlas itu tidak pernah teringat. Jadi ketika kita beramal, nah kemudian kita lupa amal itu las keemot, itu ciri amal itu ikhlas. Kalau kita masih ingat, berarti amal itu belum ikhlas. Matak amal mah kudu tong ingat-ingat mengayuh. Leos jika modal tara ingat lah. Yang keempat, ilmu punya, amal sudah, ikhlas sudah, masih belum selamat. Ada satu lagi. Man lam yulajimil khauf fahuwa magrur. Siapa yang tidak terus-menerus punya rasa takut oleh Allah, kena boga ilmu, kena beramal, kena ikhlas, asa paling selamat. Fahuwa magrur, itulah manusia yang tertipu. Jadi masing ilmu natos komplit, amal natos seueur, ikhlasna janten hiasan amal. Ciri nu bener ikhlas mah tetep bakal sieun ku Allah. Sieun amal teh ditampi, sieun keuna kubujukan setan. Tidak pernah bersandar jongjon tenang sababoga amal. Semuanya disandarkan kepada Allah. Upami pan anu gaduh dunia Allah, nu gaduh akhirat Allah, nu gaduh surga Allah, nu gaduh neraka Allah. Mun aya jelema mukmin, loba ilmu, loba amal, ikhlas diasupkeun kana neraka ku Allah menangkeun.
Menang teu? Menang. Nu aing ieu cek alon. Geuning Gusti pan abdi teh cenah ulah gunang geuning. Baik we. Boleh teu Allah kitu? Boleh, sekalipun Allah tidak akan berbuat dosa. Tapi boleh. Maka orang yang punya ilmu itu, ya, salah satu ilmunya itu ilmu tentang Allah, ilmu hakikat, sehingga sekalipun dia sudah menjalankan semua syariat yang ditetapkan Allah, tetap dirinya tidak pernah bersandar kepada amalnya. Bahkan takut, boa-boa ayeuna urang ilmu diteangan, amal dilaksanakeun, ikhlas diusahakeun, boa-boa keur sakaratul maut mah tuh kan. Barsiso dalam kisah seorang ulama yang diberkahi oleh Allah, tapi ujungnya mati su'ul khotimah. Bal'am bin Bamro yang jelas ada Qur'annya, surah Al-A'raf ayat 175. Orang yang dinyatakan Allah itu mah bukan hikayat, atainahu ayatina, sudah dinyatakan aku berikan ayat-ayatku kepadanya. Nu hirupna geus kalimpudan ku ayat Allah geus aya dina jiwana. Tapi bisa mati dalam keadaan hina seperti anjing. Na'udzubillah. Itu untuk membuktikan kemahabebasan Allah, kemahawenangan Allah. Bagi Allah boleh berbuat apa saja, walaupun ada penyebabnya. Penyebab dari Bal'am itu karena terlena, terpincut oleh kehidupan dunia, milih hadiah nu dibikeun ku Firaun. Tak lamun diiming-iming jadi pegawai negeri, ya, diiming-iming menang sumbangan, ulah sok haripet, komo sumbangan anak saeutik mah, kan bae sumbangan mah ke aya milikna ge datang ka imah, tamu datang ka imah, yang geus tarima, ai teh datang ulah diteangan, keun mending milarian rezeki teh urang mah milarian rezeki anu ti saha ti Allah we nya. Abah ka sawah da seueur sawahna di sawah we abah nya, macul ke melak pare eta sababna rezekina Allah nu maparin rezekina. Suhunkeun we Gusti daripada abdi nampan ka jelema yang menang sumbangan BLT tuh nya, mending kana ka Allah. Allah makawasa sadapuran pare nah eta breng teh buah pare nepikeun ka sadapur sakintal. Mungkin teu? Mungkin Allah ngagesakeun. Cek saha teu mungkin. Teu mungkin sa teh cek kabiasaan, cek akal mah mungkin bae. Atawa keun bae teh kudu sakintal parena mah ngan ukur sakilo sadapur. Tapi eta nu sakilo dah hese beak-beasna. Nah helor sakintal asupkeun kana pabeasan dikejo geus 2 bulan nah dibuka sakitu keneh we. Mungkin teh kitu? Mungkin. Kan pernah salah saweun istrina Rasulullah gitu. Eta mah aneh ieu teh unggal poe dicokotan tuangan tetapi teu beak-beak ngan penasaran dibuka jadi we beak ya ulah dibuka kenan asupan beas menangah heler nah bus kana wadah pabeasan Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar tutupan sok we nyangu unggal ek nyangu bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar kitu we. Ngan ulah penasaran. Wang tempo pabeasan bisi geus beak ulah. Keun we ke geus beak tinggal tamahan ngan ulah penasaran sieun geus beak. Nah itu 4 pilar. 1 ilmu, 2 amal, 3 ikhlas, 4 haud. Orang yang tidak
memiliki jiwa takut oleh Allah, tidak mulajamah dengan sifat khauf, itu tertipu. Jadi sebanyak apapun ilmu kita, sebanyak apapun amal kita, sebanyak atau sehebat apapun ikhlas kita, tetap kita belum aman dari tipu daya Allah lewat tipu daya setan. Kelamun geus maut husnul khotimah, datang ka pakuburan ku malaikat di piwarang numna wa matal arus, sok gerak kulem seperti nu kulem panganten nya, nu aya angin sorga, nu aya seungitna miski di sorga, kana alam kubur teh tah kakara di dinya mah pek tenang oge. Tibra ge ai salagi di alam kubur can puguh mah ulah wakat tenang. Salagi maut can husnul khotimah mah ulah wakat tenang. Kudu leuwas we. Sebanyak apapun ilmu, sebanyak apapun amal, sehebat apapun keikhlasan kita, sebelum mati husnul khotimah jangan pernah merasa tenang. Yang kita takutkan satu lagi kan, mati. Nama gobating kasieuna, sieun teu boga duit, sieun teu dahar, sieun teu cupot kahayang, sieun teu itu, sieun teu ieu. Jadi kudu mah poho sieun teu husnul khotimah. Satu yang kita hadapi, yang harus ditakutkan, ketika menghadapi kematian, kita tidak tahu apakah kita mati husnul khotimah atau su'ul khotimah. Maka yang diperjuangkan oleh kita itu adalah bagaimana cara supaya kita mati husnul khotimah. Iman Islam yang Allah berikan jangan sampai terputus di saat sakaratul maut. Betak sok dakwah, pembinaan, infak, ulah nyaah-nyaah, korbankeun waktu untuk ibadah kepada Allah, membela agama Allah. Apa targetnya di dunia? Mati husnul khotimah. Tujuan akhirnya ridho Allah. Terus saja mereka malah sampingan. Tong dianggap naon, tong serius-serius deui. Melak cabe mangayub sok lah, urus kan ulah jadi beban hati, ulah mata keliweuh mah geus lah ulah. Seueun bae mah. Usaha segala macam yang mata menjadi beban hati lah geus mending tong menjadi beban hati. Mata kabeungbeuratan hati. Mata ngahalangan karena kehusuan mah geus mending laanan we. Kita hanya satu lagi yang kita hadapi dan kita tidak pernah tahu kapan terjadi kematian. Kematian, duka isuk, duka pageto, duka minggu isuk, duka bulan isuk, duka kepeuting. Kam min sahihin mata min ghairi ilatin. Wa kam min sakimin hayya minadahri, hayya hinam minadahri. Betapa banyak orang yang sehat mati seketika tanpa sakit, dan betapa banyak orang yang sakit tapi masih bisa hidup beberapa tahun. Nu gering ditungguan, anu paeh nu nungguan. Aya teh nu kitu. Itu Imam Syafi'i memberikan nasihat, kam min sahihin mata min ghairi ilatin. Betapa banyak orang yang sehat tapi dia mati tanpa sakit. Bahkan kegenungguan nu gering manehna jag-jag belejag. Nu geringna sakit ripuhna cager deui, hirup keneh nepi ka sababaraha taun manehna paeh di heulaan. Maka urang sadayana nu kedah janten masalah teh, nu kedah janten emotan teh tanah mati. Soal matinya pasti, tapi waktunya kapan? Dan yang menjadi masalah penting, kita husnul khotimah atau su'ul khotimah. Maka apa yang Allah berikan hari ini, kesempatan hidup, itu semua jadikan oleh kita wasilah jalan supaya orang maut teh husnul khotimah sakitu lah. Guys, pikiran beunghar atau dipikiran bah. Engke geus waktuna mah bakal datang teu ditika hayang ge. Tong sieun ku miskin da masih ditolak ge usumna dibikeun mah datang.
dipikasieun sangsara usumna datang madatang dipika hayang beunghar eueuh nasib mah kalah kacape mikir. Mending mikiran kumaha urang ke maot. Maka gunakan waktu yang ada yang Allah berikan untuk mencapai husnul khotimah. Kajen di dunia pang miskina, di dunia pang bodona, di dunia teu dihargaan batur, lamun maot husnul khotimah untung. Ku jelema dihargaan, ku jelema pada ngahormat, duit loba, hirup senang, pae husnul khotimah sangsara. Naudzubillah. Kanggo naon coba? Kanggo naon? Ditahlilan we ku salarea walah jelema anu nahlilan loba bubuhan sakali tahlil amplopna 500.000 ewang. Loba nu tahlil neangan amplop. Wadai jelema suul khotimah masih didoakeun ke jelema paeh teu mawa iman mah moal manfaat da sinyalna oge eueuh. Ya kan teu nepi. Eueuh kuotaan, eueuh pulsaan. Eueuh sinyal. Hareum we. Aya kuotaan ge. Tuh, ari eueuh sinyal mah pamo ieu mah kuotana eueuh, sinyalna eueuh, da paena suul khotimah. Maka ukuran kada dikejar teh bagaimana kita meraih mati husnul khotimah. So, ku Allah dipasihan nikmat berupa sehat, berupa harta, berupa ilmu, berupa tenaga, berupa pikiran, gunakan untuk kepentingan Islam. Mudah-mudahan menjadi wasilah kita mati husnul khotimah. Tak gitu. Ayeuna teh kaping sabaraha teh? 11. Saban teh geuwah teh kaping berat kaping 8 ya 8 10 kaping 10 berarti nisfu saban teh malam Rabu nya. Hah? Jumat. Malam Jumat. Malam Jumat aya tanggal 1 ruah teh kira aya tanggal Ahad tanggal 3 Ahad kamari Senin Salasa Rebo Kamis Jumaah 4 5 6 7 8 ya teh 8 berarti malam Jumat malam Jumat. Nah, insyaallah nisfu Saban malam Jumat sebelum buku catatan amal kita ditutup. Kita berdoa kepada Allah, beristighfar, mudah-mudahan kesalahan kita diampuni oleh Allah. Oke, urang sadayana sebagai manusia hamba-hamba Allah yang sering bergaul, bujeng-bujeng anu sering pepenak, anu teu sering ge ulah dianggap teu boga dosa. Urang sok kadang-kadang nincak galeng batur teu apa saha nu boga galeng. Atuh meleye ambek nu bogana tuh komo jeung anu biasa urang saling nubarkeun terutama simkuring nyuhunkeun kasadayana supados jembar manah tiasa ngahapunten kana kalepatan ataupun kasalahan kakirangan dosa simkuring khususna keluargi kepada umumna. Insyaallah upami aya di ibu bapak insyaallah moal kedah disuhunkeun mudah-mudahan Allah ka urang sadaya maparinan rahmat ku kucuran ampunanana ngahapunten dosa-dosa urang sadayana. Atuh amal anu sae upami aya sanaosa alit mudah-mudahan sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Dina tutup buku mudah-mudahan buku urang nu sataun ayeuna sing ditutup ku kasayan aya waktu sami kondebat nya. Iya, waktu 1 minggu bisa dimanfaatkan. Mudah-mudahan kebaikan di ujung buku catatan itu bisa menjadi kiparat, menjadi penghapus kesalahan-kesalahan kita yang sudah lalu. Atuh urang sadayana dina pangaosan ieu oge nuju musim teu daman. Sing atos-atos sing naon kiatna ngajaga kesehatan anu nuju ke daramang masih ke damang diantawis Mang Ajang, Mang Oli sareng sanes-sanesna mudah-mudahan ku Allah dipaparin katabahan kasabaran. Mang Oli ge can dilongok-longok.
mudah-mudahan baik ku Allah panjawatna janten kiparat kana naon sanes kanten ka lepatanana ku Allah dibersihkeun tina kalepatan-kalepatanana didamangkeun sabihara-sabihari bari tos diampuni dosa-dosana. Urang doakeun sadayana Allahumma rabbanas adhibil ba'sa isri antas syafi la syafi'a illa anta wala syifa illa syifauka syifa alla yughadiru saqama. Kitu panginten insyaallah biasa kegiatan nisfu Saban ke dina malemanana panginten malam Jumat upami ku Allah dipaparin yuswa urang sadayana mudah-mudahan disehatkeun urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Anu intine urang nyuhunkeun dihapunten tina sagala pikalepatan, ditampi sagala pikasayan sanaos salid, dimaotkeun husnul khotimah. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lana fa innaka khairul ghafirin warhamna fa innaka khairur rahimin warhamna fa innaka khairur raziqin wansurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmil zalimin wahdina wa najina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbalan wa rizqan katsiran halalan thayyiban. Allahumma rizqna husnal khotimati wa na'udzubika min su'iha wa tawaffana muslimin. Allahumma